Décompresser la vie d'un jeune entrepreneur est complexe. Entre les embrouilles avec la justice et les embrouilles avec mon ex, et les embrouilles avec mes fournisseurs, les embrouilles pour des sommes. Je suis dans un monde étourdissant, tu peux tour monter, tour descendre. Je redescendrai plus jamais. Mon ex m'a dit je t'en prie ne t'en va pas. 24 piges à peine, je travaille déjà plus que ton papa. Difficile de m'avoir, impossible de me marier. Cette mannequin faisait des manières, maintenant m'invite dans son manoir.